Ish, ym poi pyrkhat wan ko. Tip ko kammon katu khana i ka. Tip, tip ko da chon beit ko katu. Eh, i leh sang tu tiñ i ka, sñiaw kam em blai di. Mar kat uni u khon ka itu i leh beiñ ko dang yoh u sumar, dang yoh u em nang u nga. Leh batan. Bei, eh, tip mo ai bei. Leh sang tu tiñ i ka, sñiaw kam tip mo ai bei bei. Ngam em kylli ya me na chala ar. Nga kylli ya u khon yong nga hi. O papa, ong ko ya nga chala ar. To khon mi leh suki. Ham nud waheh u re, ham hau nud waheh. Lada man ki ka, man da ham hau yu niaw ki waheh. Sñiaw mi. Te papa. Te bei, thoh phi chini dang step. Nga wan chini. Mi yoh thiah de ya. Te mi u jia nga ni mi, mi mi cha dat da. He, mi mi cha dat. Yow dat phi te bei. Yow dat nga. Lada tu da mi ki. Suba phi u nga wat pha pynyap ka. Katæ ka sa phi. Nga tang pha pynyap ka em. Tæ dat u nga de dat. Wi ni ya o. Itæ dat tæ dang phi ngam yow tæ bei. Phi bichar hi dal di la di. Phi bena jit hi. Dur lok yong ki bru. Tæ tæ phi nong yow beiñ phi. Ong nga bthani u yarap mi ya nga. Yow lai klam mi yow kat kat bu diang kai tæ ong mi ya nga. Ta phi phi si yung sat jat ai phi. Yow lai klam yow se u ta. Hap lai mi mynta mynta wat hi. Kammon lai klam ai u tæ. Lada ong ai u dam ka maya ka bei de ba da wan pu wit u chukuros. I bei chei tu ne su yow klam. Kan hone oi ka. Leh lai phi ma. Oh, sorry. Lai o, yow krum u lai, ka u bit. Dep ka bei bena jeri u tæ, ka du nga yu ka no. Nto nga pha jir ka. Yang itu ra chai phi ni ma. Phi em ka mu thiah phi u ka cham. Kup tu yun nep di miat. Abei. Bei maya song pai de bei. O maya u Blai nong de maya u pa mi. Yow Blai em salon mi mi le nga da em salon, parau em salon. De maya u Blai em da kait ma khon. Da kait mi nong khon. Mbin de u Blai mi maya. Mana chem jingeh mi le, mbin de u Blai mi yarap sñiaw. Kamani tæ de kait. Tæ de kait matam sneng kharsui. Not bei, not pa. Klam de wi, le de wi. Kam tæ nong, ham de kait. Ta bei nga em salon bei ma bei. Manda em salon mi nong khon. Nga ka man bei le suk o. Pa mi le suk o. Kmen u pait tæ u yoh khon i em salon. Tang manda si salon mi nong khon. I ki man bei man pa le jingjar u pait. Jingjar u sneng. Tæ kai u yoh i le em kwah de i u i. Ong e u krung ka u i ka u tæ u de kait tam sneng ne. Mi em salon ni mian el de kwah mi. Wan i wan na yoh bait mi, manda heh mi sñiaw. Kani dang khian ym hau kwah u re. Dang toh i por u khreh kot. Yow suk yow saiñ manda heh. Nto ong, ham ap u ong ki bru ki khynnah skur. Khynnah skur tæ ong wa ki e, krum i lai skur. Manda dep 12, manda dep degree, manda dep yi yi le. Yow tam yoh khih yoh kreh ne. Nto u lai skur yoh khih yoh kreh. Lai skur yoh stad i ladi hi yoh lai chania ai ki wi. Sñiaw. Bei nga wan kwah man doktor tæ. Aha, bai man doktor, nga mem kwah man doktor mi. Nga kwah man officer mi. Ni bei nga doktor, nga bang man doktor. Ya sumar bru. Doktor tæ sa cha. Lada ye mi tæ bun doktor ri ka kani. Tæ ye mi tæ nga ri officer kwah man mi. Ta, ta bei. Kaman bei le man tæ officer ban. Khreh kot bait waroh bait ki kot waroh ki subject. Tæ ye waroh ki tæ de man hi. Ye bang ka bei khreh waroh. Tang khon, i por i se u ya. To tip i mi kamtu kamni ne. Lada i lad Blai mi man mi, man bait mi. Lada i lad wan da u Blai na ai tæ, wan wan le man. Pan wan ong bei i u Blai. Pan bait nong khon, pan man ka sngi nong khon. Ong phi u Blai to u pa yong phi, pa yong nga. Pa yong ki bru ro ong phi nga. Ong phi nga. U Blai, u pa yong i man pan i ka, u pan i le i ba i, i man de yoh. Man de toh i por. Ong phi kamtæ. Yo mi khon, mi u khon i le. U kwah mi wan i wan i ki bei ki pa kwah bi u e. Tangwa ya kattæ kattæ hi, mi u hi u pynyoh kattæ kattæ mi hi. Tæ, manda mut u e ya mi, tæ u kwah mi, yo wan iwa tam sneng mi. Tæ ye wan i ki pynduh, sñiaw sbun de mynsiem u e wa tam sneng mi. Tæ, ka u Blai da kamtu hi. Wan i wan u pan i, e bait u, u kyrpad ni duh mynsiem, e bait u. Tang le yo, kwah kyndeh e, e, e. Tæ bun sien rap e u. Tangwa, bun sien wan da mut ha u Blai u e. Yo wan u Blai jinglong yong mi, mi hap ka mi tæ wa pan mi. Tæ mi u Blai. Tæ daw, yong kam am slon bha. Ma, yo yoh ka du pan u Blai. Sñiaw. Tæ dang chong nem tip sap i tæ kyrpad o. Tip kaman e sule u mi ban jam nga. Tæ kaman tu toh trong kti ka. Kaman dam ka trong kti. Ktien ka u khor ngan. Thiah lem yoh chimit chimit thnam ko. Jingskit nta sa trong kti ka. Wei armet ka pli. Ya ngam yoh control. Dam ka trong kti tæ bi yo. To. Ba ayu thap ka hanga be. Ma cha kti ka cha ka po tæ tæ sep. Ti ku cha chong sti ni tæ. Kaman tæ to. Kaman tu to. Ish. Oh gosh. Oh gosh. Oh my goodness. Sñiaw ko para be ja bi ni tæ. Stop it, da ka le. Ni ka to ku cha changa. Han bia, i ki nongthnam, ki nongdat, chi i han bia ki nongjynjar. Katu ki nongchah, han bia man jynjar ko. A bei, kynmaw u sling pa nga bei. Ong ka bei ym jooh ka kti ki kynthai ni. Hynrei ni miet ym sñiawthooh de ym ha bei yong nga. Lada ym yoh de pha yung, ym yoh de pha sñiaw yong nga de boi lehse. Sñiaw bait pha lane boi yoo bait pha nga. Boi lehse i he gu dang im yoo phi gu ya boi phi yoo bait phi i. Pan ma wa na phi bei. Ka jrur re ka tem ye cha de am ye kun de. Tæ sñiawsih u pynlyngai ngai. Ye pha tæ. Um yoh pha i jingsuk chirtai jingim yong pha lada ym pdiang pha nga kam u lok u yong pha. Man pha kai ka mraw khmat yong nga. Man pha kai ka chakri cha le e pha ka ka im e pha. Ye pha da lut ki klur matha. Neibynta u pynchna ya ki statue ki yong pha, neibynta u ak yap pha, neibynta u ong kiwa da yap pha, neibynta u brui pha. Katwon lut i pha. Ym sñiawthooh pha i jinglut i pha, jingstep i pha. Pha mut pha waroh i lut i step toh na u tu. Na, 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 na. Ymtoh na u tu. I lut i step toh na nga. Pha u kwah suk pha tæ. Nga la kwah ka lok. Ku yoh u rah kat chong nga yoh. Ku nai pha. Bun ki bru yoh suk nga, bun ki bru ku biñ nga hynrei. Manda chong u ki, manda maya u ki, ki yung ki sem yong ki ym chah ki tæ. U yalam ki ka chola yoh. Ym chah ka bei u pa ki, ym chah ki pyu ki para ki, ym chah ki ma ki woh ki, u yalam ki ni ba. Ong ki chi ka ri u chngai. Ym trust ki nga, ym chaniah ki nga tæ daw. Tha tho bru ho tu paralok. Ong i u. Thooh i nga ka bru ko yoh u leh kat u ngait. Ko yoh u rah kat solai. Hynrei u wan thooh i nga da pha. Ko kon ko jaw i nga. Ym phær kon jaw mo leh. Lada ye bait pha u im kamni, im kon im jaw kamni. Tæ chong pha. Ye pha re kheiñ ki ka u yap. Yow krum man pha u sah sa kata ka chnong ka thaw pha. Sa kata ka ri kata ka muluk ka yong pha. Hooid kheiñ pha ko da yap. He? Em bha aste chirukom. U yoh bru kam pha. Tang sih bha wa nam bin pha nga maya. U kon u jaw bait pha. U sñiaw sih bait pha. Yang kylla pha ki ti khlieh jabiñ pha. Dem ni tæ maya nga u suk pha. He? Thooh kini jingchar kat ka dei ni bait thooh kini jingchar nga. Tæ u khon ka cha yung ka mon kani. Ka dia ka mon kani. Mem u sñiaw sih kini bynta yong nga. Wei ki. Hun ba ya wak yap. Hun ba ya wak yap. Ka thang sman sman ni. U klam lam not. U klam cha bok ktien. Ye u dam klam. Ye u skin re. Ka met ka yong nga. Ya mi ka dang kta le khonai mi. Yap. Nga toh thooh ki jingsuk. Han toh thooh ki jingjar. Nga toh yow la yow khon u psa han tæ. Sui mynsiem yong nga u pisa wa la nga. Kaman sa da mo kha. Tæ la tyrpeng sa ngo. Sñiaw ye u psa dang khon la de la. Yow in sa ngo. Lada majan da 600 kat u majan kat u 600 le nong. Lada em man kata ka bru ko pynting ni nga le ni kata ka bru ko emlang bait u nga nong. Mem suk ti mynsiem ne tæ daw. Kwah u thooh i pha re. No, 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 I am wrong. Anyway, I hope one day you will love me. Baby, can you please tell me, why don't you love me? Maybe you don't understand English. Hoi u kuna phi nga. Ilem bin phi nga u pdiang yow suk phi, ilem bin phi nga u maya yow suk phi. Kani ymtoh de India. Kani cha Africa. Sñiawthooh. U krum man de pyn-eh. Dohnud. Sumaya ya nga nong. U sdang u roi u par phu u phi. Ymtoh u leh beiñ i phi tæ, u maya hok i tæ. Toste, please. Pdiang noh se ya nga. Tas be i. E ki kti yong phi ya nga. Khnang u yoh pynman noh phi. Kam kata ka lok yong nga. Please. Kaman jai tæ man u ngam sñiawthooh. Ym tip ya ste nga pynman tip u sumar nga pynman. Tang khan ju em ju tip u ngam toh ka bei yong o. Tæ kam tu bait noh mynsiem bait u ste ing bait u tang bait. Tæ khmat u leh leh khleng bait. Tang tip than u rap. Jem tin sang o.